Lukibon tayo ti Biblia tayo kakabsat, di libro iti Mark chapter 2. Kat indak i-share kada kayo dahito nga story, maipapan ka DJ han na makabangon nga lalaki. Kat binaklay kakabsat, binagkat dahi giti upat nga gagayem na. Tapno mapandaya si dad kini Apo Jesus. Kat dahito kat i-share ko kada kayo taalan tayo tikas lang correlation na wano analogy na. Ti mabalintay mo't nga aramiden para ka digiti kakabsat iti Apo. Dahito first prayer request tayo digiti brethren. Kan may kadwa digiti ministries, may katlo dahito sangalubungan nga agpaspasar iti krisis. So talo digiti kakabsat ti Apo, digiti ministries ti church tayo and the world around us. So datayo kakabsat kat anak ti Apo, we've been given the Word of God, the Holy Spirit of God, kat alaan tayo ti lugar digiti upat nga lalaki. Nga kitaan tayo kakabsat, no ana iti dapat nga dakada tayo nga kababalin. Tapnon di kasta kat matulungan tayo, dagiti tattao nga kasapulan nga tulungan tayo. Mark chapter 2, 1-5. Ket simrek manen ijay Capernaum, kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, ket nagdinamag nga adda iti uneg ti balay. Dahiti kakabsat ket ni Apo Jesus, ammo tayo nga ti sungbat iti amin ket ti Apo. Jesus is the answer to everything. Jesus is the answer to this world. Jesus is the answer to every family. The Lord Jesus is the answer to every life, every problem. Ni Kristo amin. Kumbaga kat all roads go to Jesus Christ. Amin. Ni Kristo amin kakabsat. Even ijay to future iti prophecy kuna nagat uray digiti sana mamati ken kuana itagat agparintumeng dantupay. Ayan. Uray digiti mang tabtabao itinagan ti Apo itagat tunod dadat impyerno ket bigbigen danto isuna. Isu nga from ages to the future. Kan uray itang agdama kakabsat, the center of everything is the Lord Jesus Christ. He is the answer. Kan idinapan isuna, nagdinamag nga dati uneg ti balay. Verse 2, ket dagos nga ado dagiti nagguurnong kadakwada. So, napan digiti tao kaya kaladete ada magician nga inaribungbungan ti tattao. Iti kasta di damalaon ije uneg. Saan uray pay iti masangwanan ti ruangan, nabulbulan kakabsat ti tao di ruangan. Ket inkas kasabana ti sao kadakwada. Ket dimteng ken kuana, dagiti nang yeg ken kuana iti maysa a tao adi makagunay, nga inawit iti upat. Apay nga tangahan nga dua. Di ngamin da ambulansya ket dua lang. Sango kun likod. Dito naka-stretcher, upat tinangawit, kakabsat. At the meaning na dito eh. Dito upat, kat kasapulan tayo, dito upat, ti spirit, digiti upat, nga lalaki. Tapnon ti kasta, kat maaramid tayo, digiti kayat ti Apo. Verse 4, ket idi saanda mabalin ti umasideg, ken kwa nagaputan na puseken ti uneg, binutbutan da ti atep ti balay, nga ayan na idi. Ket idi anabutawanda impababada tilang kapi anagiddaan daydi saan na makagunay. Idi nga rod makita ni Jesus ti pamatida kunana iti daydi saan a makagunay. Anak, dagiti basbasol mo mapakawanda. No basante nga ituloy bimbangon kakabsat. Naagasan. So upat ti makita tayo kadito 5 verses nga kaslang evident nga attitude wano spirit digiti upat nga lalaki. Number 1 kakabsat ket compassion. Aya, anak ka nang sawon ti compassion. Kuna dagat love in action. DJ asing nga adda iti tignayon na. You do something about it. So, digiti in-share ko kada kayo kakabsat kat marik na tayo ti dadagsen. Anangaro ti mabalintay nga aramidon. Dayjay ti talaga pudno ti heart ti compassion. Marik nam di asi, madadagsenan ka. Kan amoyo kakabsat iti compassion ti may sangamin nga qualification ti compassion kat adot naglaslasatam ti panagbiag. Isong ano jay tao kat
agpasarte kas jay kat mariknam jay kuana ta nagpasaram di jay. Iso nga mo digiti trials tayo ti panagbiag. Digiti kat wagas ti Apo tapnon dumakkel ti puso tayo. The Lord will allow problems and trial to come our lives. Haan nga tapno maperdi ti biag tayo. Ngem tapno dumakkel ti puso tayo kakabsat. Maawatan tayo ti dadagsen iti lubong, dagiti tattao iti church. Tapnon dayjay potential nga dagada tayo, maaramat gaputa dadadagsen tayo. Tauray adagpay so talent tayo, nalaing tayo, no awan dayjay dadagsen kakabsat kat balik alawan serbina nga talaga. Han na makadanon. Han na maidanon jay dapat nga pakadanunan na dayjay nga talent at awan mo jay dadagsen nga mangidanon ka dayjay nga tao. That is number 1, compassion. Iso nga kita nyo jay biagyo, ana dagiti nagpasaram nga kasla, isot nakarigatam, nakatrayan ti pamating, day tagat ti intention ti Apo kat tapno dumakkel ti pusom, nga madaan ka ti ayat asi, iti sabali nga tattao. So day jay ti adakadakwada kakabsan. Alagat handa na padasan ti nagkaroon ti palsi, digito yung upatang gaputa friend, da nga rod, kat ayat love da di friend da kat. Kat kunadagat, hindi asidag kini Apo Jesus. Amu tayo nga kaya ti Apo, the great physician, na damag tayo maipanggap king kuana, kat isot makaagas. So nga, let's do something. Day ti number 1. So adamo la dadagsen tayo kakabsat. Digiti na i-share, nga prayer request itatang arabi So anamot iti kaslakwana king ka, dapat adapusom nga, mariknak ti jayang baga ni pastor siya, iso nga, isumangkat ti kararag ko everyday. Di ba? Ni Brother Enan, ipag-pray tayo, ginga nga makadanon, dati, kuha kakabsat kat, sa puyutan tayo, dati kararag. Hopefully nga Wednesday, Thursday, no, the connecting flight, kunana kat negative kam di result, kat ag-flight kaming kunana, Cebu, Manila, Lawag. So, sa puyutan tayo, ti kararag. Number 2, kakabsat, digiti nga upat, not only nga dagadakwa, dati compassion, ngam adapay conviction da. At ako na ni Jesus, di verse 5, kat, idi nga rod nga makita ni Jesus, ti pamati kat conviction. Amuyo ti rason no ape nga ni Jesus, inagasan na di jay nga tao, saan nga gapu jay pamati jay masakit, ngem gapu jay pamati jay upat. Amuyo ti rason no ape nga ti Apo, agasan na di ti lubong, gaput pamati tayo kakabsat, nga mangikalikagom. Jay conviction tayo, ada pamati tayo. Iso nga no ti pamilyam kat saan pa nga na-save. Babaan ta pamati ma-save ta pamilyam. Kahit na nga sawan, hanga si ka iti gapu na nga guyudo mga mapalangit idangam. Because of your faith, agtignay mo't iti Apo tapnon ti sibubugal a pamilyam kat matukay mo't nga ma-open ti harda. Di ko na di Bible, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house. Pamati kakabsat. Iso nga mamati tayo, dito nga pamati, saan nga dito pamati lang nga mamati ak maagasan kahaan. Mamati ak ti kapasidad ni Apo Jesus. At naggidyatan di jay. No kunam di masakit, mamati ak nga maagasan ka. Kasla si kano ka di mangagas king kuanan. Di pamatim ti nangagas king kuana, haan nga di pamati tayo ti mangagas king kuana. Ni Kristo't mangagas. Iso nga no dito pamati nga dakadakwada kat pamati nga mamati nga ni Kristo kat kaya nang agasan. Iso nga napandaimpang kan Jesus. Kat nakita ni Jesus nga digitoy, ada pamati da king kuana. Kat nasyan ti Apo. Iso nga inagasan na dayjay nga di makagunay. Conviction kakabsat. So nga uri kasanot kadakkel ti problema iti lubong, kadakkel ti problema dagiti kwa iti panagbiag tayo kakabsat, ammo tayong awan imposible iti Apo. Nothing is impossible with God. May ikatlo kakabsat nga makita tayo nga spirit digiti upat, not only compassion, may ikadwa conviction, ngem adda cooperation. Ijay kakabsat. Verse number 3. Ket dimteng ken kuana dagiti nangyeg ken kuana ti maysa a tawo adi makagunay nga inawit ti upat. Nalaka nga rod kakabsat deti cooperation deti upat no de no natartaray ti pag nati may sa agad awan na maregreg jay tao kakabsat. At no natartaray di sankot kuni ka amo ni paspasan ako na digit da jelikod. So adda cooperation da. Adda pa nagtutunos pa nagkaykaysa.
So, datayo kakabsat, no, adda digiti parikot, problema, hala nga ti church, ti pada nga Kristiyano, masapol nga makita nga da pa nagkaykay sa tayo nga umalalay kung sumapuyot. Deti water ni Brother Roldan, ag full blast to ka, deti yun, brad, ayan. Kita, dapat to no open, kat, gumatang tayo amin, danom tap no maabrot na nga sigod te, gasto na ya. Kas jay karabsat, ada ko operation tayo. Amoy, di kita Chinese apay nga, napintas ti panagkot negosyo, dagat cooperation. Niti tulo niya, the friend nga Chinese, hanos to ako naktito, nga adda pa nagtutunos, di giti Chinese nga minay. Kas lang, no kumadeti may sagat agrugiti business kat talaga nga mapandaami nga sigod di opening, tapno ka lang maabrot na di. Di pa, adda basit pang rugyanan na, kumbaga, adda basit pagwelwan na. Mayat ti pa nagtutunos da kakabsat kat non-Christian, di gito yung unity works. Even in a non-Christian way, unity works. Basketball, urehang kasi, basta the unity kat mga bag kay mag. Unity works. How much more kakabsat, no ti pa nagkaykaysa tayo kat gapo ti panangya si dagdagiti tao iti apo. Ken panangya si ti apo digitoy nga tattao nga makasapol kakabsat iti panakatulong. Cooperation. Amen? Iso nga, sikak amoy no, dadigiti maibaga nga kararag tayo ti kastoy kakabsat ko natay kot, Lord, anamot ti pasot ko dyan. Di ti dapat damagan tayo nga sigod. At basta aggunay ta bagikat, nagaputa naggunay di bagikat tela sakat naggunay haan eh. Di pa naggunay ti bagikat ada na itulong ni Kodjay, ni Tian. Di pinaggunay ni sakat ada na itulong ni ngiwat sa Jay. Kasano kung mapastor nga di pa naggunay ti sakat ada na itulong di ngiwat. Kat iso nga ruti ng lakam di kinan nga nang papig sa tapno dakirad di saka nga magnagagabsat. So, adaman digiti frontliners nga isu dati actual nga agubra nga pasat tayo amin. Kat dakilaban nagkakabsat nga awan tayo man kadi frontliner nga garamid nga prayer tayo kakabsat nga mangtulong. We should be cooperative. At the unity tayo kakabsat. Di ti kitaan tayo. We may differ in some opinions and preferences. Ngam na maipanggap ti sa uti apo, kan maipanggap iti panggep iti ministry kakabsat, masapul nga ada cooperative spirit tayo nga sangapadan. Agbay may sa tayo. Kat data tinapintas nga spirit, makita tayo iti HBBC family ita. As a family, adu nga ministries ngam ada cooperation. Amen? So, may kapat kakabsat, hanlaan nga compassion, conviction, cooperation, commitment. Committed da kakabsat. Taidi mapanda-ipanda, di gayem, dagat napusek ti taong ko na Brad. Handa may surut, di friend, da di unagan. At napno di unag, aging gayan tari daw, tatakder ti tao, so handa ko na nga, awang pag-asa tayo, they did not give up. Kakabsat, no adda digiti talagang panggap kat ti apot ng tud kadatay ti determination, hantay nga give up aging nga hantay makita nga bunga digiti nga aramid kakabsat nga para iti apo. Kat hanla nga da commitment da, creative da pa ya, very resourceful da. Aya at anang ruti aramidon tayo. Diyan ka mo sino kadakwa dat nakapampanunot mo't di nga kasla kalokohan ko natin kumata na pa binutawan kakabsat di ko kat handamot balay di jay. Handamot balay di jay na pandala ta binutawan jay atep nang kakabsat. So kaslang kalokohan ko nata yung nasinot na kapampanunot kadakwadang upat. Kuna na siguro, naiisip po ba nang naiisip ko bito? Kat palagay ko nga biwan ko na naman. Ayan, operation butaw. O di imulid ang kakabsat kat talagang di ba? And during that time nga butawan da kakabsat agreg-reg titapok. Kasi no amuyo lang inadal mi deta ti Bible customs DJ materials nga usaran da kakabsat nga pagatap. Kat agreg-reg titapok kata garami kada kwa deta pitak kakabsat. Kada kay kayo. Agreg-reg. So daka mo naman nga minutes da nga tamot nga binutawan day jay. Aya? Kat siyempre, dibut-butawan da, pagreg-reg ko na, dadikat, winayaan ti tao.
Ata, di da kayo ti marigrega na. Di ka nag-create ti space, di tinga. Sakto, di pa nakaibaba na kakabsat. E di nakita ni Apo Jesus ti pamati da. Makaisam nga tati, kunak kakabsat, idi kit kita ni Kristo kat makaisam isuna. Anat rupa na ala, da kayo man ti mangi picture. Makaungot nga tam. Pakungunay mo, di gito. Kunana nga ta ni Apo Jesus. Anang nga tatlangan ni Apo Jesus, idi ibababada. Bili, baka da kayo. DJ siguro ti ko nagkamsa na ya. Bili, bak. Amoyo, deta ko mat makita ti Apo iti Hosanna Bible Baptist Church. Dede ko na ti Apo, bili, bak kada kayo nga men iti Hosanna Bible Baptist. Awam makapasarden kada kayo. Bili, bak ti pamatiyo. Bili, bak ti pamatiyo. Kakabsat, ipakita tayo ti Apo nga mapasidao ta iso na ti pamati tayo. Ti panagkaykaysa tayo, nga dadadagsen tayo, kan ada commitment tayo. Let's dwell on the good. Ado, dagiti negative nga ko ti panagbiag, dagiti lata na saya tapanggap ti panunutan tayong kakabsat. Katagkaykaysa tayo nga mga ramit ka, dagiti nga bambanag. And all of God's people say,